Pini nanglitum kadokave jirpo atum kevang apot ning samlo. Si kechengsi neli kadokave aphan kethanji abang lahenlo. Neliphan aphrang penang alam kaningje dolo, laso apot kachepaklarji lapen isi ke lalo, hini abangke neli dak kesung keboi keduk laso alam kapachini ya. Si lahenlo kechengsi ke pachuning exam bi berek pura neliphan penang akoi nangpilo. Neli halaso ta university pen abangke lahai neli chingvailo, amatsi lahai social media lake dam arji alam ke lahai neli ke bojari ason ke manja. Amatsi neli halahai ta reply dunde. Neli against press meet ta dosenlo. Lasi ajanoi seta exam halaso neliphan education scam pon ta nangpulo. Seta scam pulo damte lake fraud. Scam means fraud. Fraud ke kali mati, delay pulo. Lasi la-anlo neliphan laso hor chokche pu university along ta RTI ta jokdam rinti lang ne hala la. Seta hadak ta bang kalang university ta si conduct pulo. Lasi lalo, lasi non abangke aron ateng pen pini chun pamelo, pendek ke la ingdeng kep an top 10 scorer atum aphan nelitum dak institute pen dak karchu kadi alo. Lasi la chun pamelo, lasi kadokave la student atum aphan ta doderek apot labang ningduklo, seta kadokave mesen pen program henlo chetongdun apot lasi atum aphan ta kacho pajirlo. Lapen isi kethenei alam non pini jasemet neli kadokave nanglitum ahin pen, ba la nanglitum pen kachiningri kangtung abangke rat aphan pachini lapen kachiningri rat atum aphan. Lake lahelo, non laso institute important thepik seta monit atum ajahak atum mane laso importance abang mate ardi ko-an doma laso abang nangchinine. Laso abang nangnep-un'edet. Athe pini arni Karbi degree pulote university si piji. Majok university XYZ na. Seta neli university along arpu do si neli la Dibrugarh University along pilo. Lasi laso pensi Karbi language teacher le chemanji pusita laso degree ke mandatory. Atheke specialized subject nangvekji teaching line lo pulote. Assamese pusita Assamese MA nang. Anke Hindi pute Hindi nangpo. But literature ajat language do. Mate science punon, arts punon, commerce punon ta laso teacher vekji. Lasi Karbi ta laso pen dovekji. Lasi laso angthun kapadevelopji kapachingthurji aphan neli penang bor-ilo. Lasi non chingthur-o nangjilang ladak neli target ke master degree chot kali, neli ke dak PhD dak kipi un laso ajakong nangsi neli. Seta laso along vangbom vangbom amat neli vang non amat katiko het an. Athe laso along abang non nelitum dak kacherap abang neli jasemet akenangsot dokok ajoine si neli dak kerap. Pulo nang non laso ahem along le council nangpilo. Kecheng ahut council Assam nangraplo. Seta non bang koson arokom avelo ne council ta nang, ningkan hini dolo, budget council ason ta nangdengponpedetlo. Kopi kopi apotlo ne, seta lake neli personal kali, lake khei, lake neli personal institute kali. University pensi lake isi mini campus, lake university mini campus. Laso aphi ke hem ta nangkimpipo pu dak 2018 aningkan akehai CEM ta ningje tekanglo, 1 crore panong dak building nangkimpipo pu, ma la ta neli budget lo, submit dunlo, la ta chokchedetlo, seta hem ta osa avedetlo. Lapen det ke kene budget abang ta chuning ahut ta neli session abatai tin ahut ta chuningri damlo, supplementary along nangne. Kontrak lo la ta nepnedetlo. Amat laso amatsi non dak institute kerani abang sungkrunglo, council ta bang pini tangka dong avedetlo ne, bang kopi apotlo ne labang ne ta chinidetlo, pate bang kopi ne kasiksak dolo ne. Seta labang avedetlo. Si non abang ke laso institute ilitum Karbi alam kapachethangji pon de officially ke lasi dam. Pulo nang Karbi language along, Karbi alam pachingthurji aphan Eighth Schedule pen danglok. Karbi language apharman grant kehang punoi, government pen tangka kehang punoi, teachers aphan post kapasanctionji punoi. A basis ke government a record ke la pudok punang, authorized university atum, latum pensi lo envekji. Lasi non ladak pulo nang non Karbi language aphan kahai kehang pusitame, post kehang pusitame, fund kehang pusitame MIL kepachun neli chairman do keklem tekang laso record. MIL kechun apot lapen det ke tene non ko-an angdeng university pen pima pipe ma degree pima jo lahai ta non lahai si record produce ke. Seta la-an importance abang non abang neli abang ladak keran abang sungpik an. Lapen isi neli ining duk hoilo isi alam abang neli chairman do ahut 2020-21 aningkan class 9, 10 ahut MIL kechun cheng ahut. Laso kechun ahut koson ma kitap avedet longke. Amatsi neliphan ke batai batai reminder nangpilo kitap ave te ne order withdraw ko. Amat neli dak pensi adjust si exam ke do-ik ta lalo. Dak pensi neli adjust lo. Exam mote khai si kethelang. Amat neli exam bapai si hala pidet. Laso payment nangpi abang aphi alam lo neliphan work order nangpipelang. Ningkan kethom pi lang en. Anke ladak a-payment ta FS nangpitang ta ningkan kethom bak do, aningkan vanglo kachi renew dun. Pining ta renew aphan pidun thule do. Payment nangpipe. Jo amatsi laso keran sungkrung. Non abang laso kapadam abang sungpik an. Athe laso khei along mo phit lammet ahin ba Karbi alam pachingthur nangji bonte isi officially isi konat ma isi university ason pensi dam nangji le. Neli laso ahin si keklem ikpo. Neli ladak non diploma introduce po pulo, diploma ta neli introduce un-edetlo, lahai kasiksak to. Diploma pen det te neli matha ke degree. Degree pen det te master degree. Master degree det te even PhD an ta dak keklem un neli laso si katarget. Seta non neli laso katikum dokoklo. Laso ajoine si non neli rat atum aphan kachiningri ke lahelo. Non government abang fund avedetlo, abang nangpi thekthedetlo. Apotsi lata abang pini kasiksak dolo ne. Seta rat pen abang komat ma capacity do aling, ke-un aling ahin. Komat me ke, ketok kelang, komat me ke volunteer pen dak kenang klemdun. Komat ne ke konane pen a-company pen lason CSR through pen laso bene finance nangkachingkipi, konane a-department pusita, ajat ahin a-capacity do sita vang pen nangbarsi, cherapdunji aphan, ili ansosi kepachingthurji aphan, laso aphansi neli kachiningri. Jasemet pet ke so ajoine si pini neli pini press atum aphan, nanglitum aphan pherangke nangchok aso pini press atum angno, media atum angno neli ke pachini, nanglitum media pensi laso nangpachethang pipo, pachethangji pu kamatha pensi neli kadokave aphan pini nangchophalo. Lasi ki, non kesung kithi rangrang, mane thi rengjeng ahormu abang puthot babi le langchor chete, thi rengjeng le bap langchor lote reng-ak. Methusen asonsi non laso nangcherapdunji aphansi nanglitum pherangke atum pen dangloklo. Lalo, lasi piji renglok, lasi nanglitum pini duk ke nang tek.